Мшыбзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Иаҳхысыз амшқәа ирылагӡаны имҩаԥысуаз ажәабжьқәеи актуалра зцу атемақәеи ҳарзааҭгылоит адырраҭара «Амчыбжь» аҟны. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахь алхрақәа, урҭ рымҩасшьеи ауааԥсыреи аекспертцәеи ргәаанагарақәеи. Аԥсҭбара рацәа зцыз ажәылара, уи иазкуп ҳанҵамҭақәа руак. Ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Хәажәкырамза 12 рзы ҳтәылаҿы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахь алхрақәа. Алхратә комиссиа хада иҟанаҵаз аихшьаалақәа рыла алхрақәа шьақәгылеит. Аха алхырҭатә ҭыԥқәа 17 рҿы аҩбатәи атур азгәаҭоуп. Гәдоуҭатәи алхырҭатә ҭыԥ хада 18-ҿы аиҭалхрақәа мҩаԥгахоит. Ҳтәылаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа рахьтә еиҳарак Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахь алхрақәа азҿлымҳара дула иацклаԥшуеит зегьы. Асоциалтә даҟьақәа рҿы ауааԥсыра рыбжьара алхрақәа раламҭалаз имаҷым ацәажәарақәа. Аха егьа ус иҟазаргьы, аҵыхәтәантәи алҵшәа знапы иану алхыҩцәа роуп. Дара иҟарҵо алхра иаӡбоит аԥхьаҟатәи апарламент ҿыц зеиԥшрахо. Аԥсны жәлар ҳабжьы рганы ҳаӷәӷәахарц азы ҳпарламент ӷәӷәазароуп, ҳҳәынҭқаррагьы ӷәӷәазароуп. Ахадагьы дыӷәӷәаны, зегьы ӷәӷәаны абас ианаалак, ҳаргьы иаҳҳәо ҳауеит, ажәлар ирырҳәо роуеит. Ара аибашьцәа ҳа зегьы ҳаҩагыланы, иаҳҭаху абзиароуп, аџьабаа ззаҳбаз ҳампыҵуааны ицар ҳҭахӡам. Ҳаҷкәынцәа бзиақәа ҟәышқәа, рыбжьы дырго аҟәышқәа наганы апарламент аҿы ианаҳзыртәа, ҳа ҳусгьы бзиахоит, ажәларгьы русгьы бзиахоит, ԥхьаҟа ицоит, азакәан шьақәзырӷәӷәо парламент ауп. Алхрақәа срылахәын, сыбжьы сҭиит, аха сыбжьы зысҭаз дзымцаӡеит. Убри иҟазы аӡәгьы дишәаӡамызт, аҵарагьы иман, аусгьы иухьан, аԥсҭазаара збахьан ҷкәынан, аха дрымшьӡеит. Уажәытәи алхра ааны ҳазыԥшуп. Аҷкәынцәа бзиақәоуп, ҵас ихәҭоу ҳәа, Аԥсны иахәо ҳәа иаҳдыруа далаҳхуеит. Ҳәарас иаҭаху, салахәын, сара исгәаԥхоз зегь реиҳа исҭахыз, абри Аԥсны дахәоит ҳәан сгәы зцоз, сыбжьы исҭеит. Нас даиааима иара? Макьана ԥхьагылара имоуп. Иҵегьы инаигӡоит иԥхьагылара ҳәа, абас иԥхьагылара ҳәа абри сыԥхьаӡоит сара. Дзалсхыз, абжьы зысҭаз убри азыноуп. Аҳәынҭқар иҿы аус иухьеит, ԥсыуала иуҳәозар, аҳәынҭқар иԥара иҽеимырҟьашьыц азыҳәаноуп дзалсхыз, сыбжьы исҭарц. Сиқәгәыӷуеит. Ну, надеюсь, будет лучше. Вот по этому поводу я и голосовала. Хотела, может, изменения будут лучше, в лучшую сторону. Вы голосовали на выборах? Голосовал. А почему голосовали? Ну, считаю, что каждый должен голосовать. Верите своему кандидату? Конечно, верим. Очень много сделал для нас, для нашего района. Мы верим и надеемся, что так и будет продолжаться. Адебатқәа анымҩаԥысуаз шәахәаԥшуазма? Сахәаԥшуа, уигьы сахәаԥшуаны иҟоуп, аҷкәынцәа бзиақәа, ҵара змоу, ахшыҩ змоу, Аԥсны иахәо, убарҭ рҩызцәа роуп иаҳҭаху, иахьа Аԥсны иаҭаху. Аҳәынҭқаргьы даргьы еидгыланы, еицхырааны аус еицыруар, ԥхьаҟа ҳкылыргар, ажәлар ирҭаху убриоуп. Абриоуп ҳаззыԥшу зегьы. Адебатқәа шәрыхәаԥшуазма? Сыхәаԥш, зегьы сырмыхәаԥшӡеит, аха срыхәаԥшит, уи иҟәышны ицәажәақәоз, ибзианы ицәажәақәоз аҟан, иӷәӷәаны исгәаԥхақәаз рацәаҩуп, имнеизгьы рацәаҩуп, ицәырымҵқәазгьы рацәоуп, иаҳзеилкааӡом убарҭ зымнеи убраҟа. Адебат аҟны днеины дзымцәажәо апарламент ахь ҳацәажәома? Урҭ ҳзеилкааӡом, ус изымнеиуа, иаанаго, изыҟарҵо убас. Аӡәы, ҩыџьа сцәабжьахазар амзар, зегьы сырзыӡырҩуан. Убра дубоит игәы иҭоу, ихы иҭоу, иҵарагьы, Аԥсны иахәарагьы ҟаиҵома, игәы иҭоума, убра дубоит. Акы иаҵшьны исҳәар сҭахуп. Абри анефть аӡбахә анцәырыргоз, убра даара имаҷӡаны аӡәык-ҩыџьак ирҳәеит, анефть ыҵыхтәуп, адгьыл иҵоуп, аӡәгьы ихәом, баша иԥхасҭахоит, убра миллион шықәса убраҟа иҵоуп, убри ыҵыхны аԥсуаа ирыхәартә иҟаҳҵап ҳәа зҳәаз, убри сиқәшаҳаҭуп. Аԥсуаа зегьы ирыхәартәуп. Аӡәк зынӡа иҭыршәшәаны анефть аӡбахә иҳәеит Беслан Торчуа. Убри еиԥш анефть аус азыҳәан ииашаны изҳәаз дсымбеит, аиааирагьы изымгеит, аха аиаша иҳәеит. Аҵарагьы имоуп, атәгьы идыруеит. Ажәлар абзиа рзыҟало, шәара аџьабаа дызбало, абзиа шәаҳауа, аҳәынҵәак еиқәымҭәакәан, абжамз 26 анинеиуа ҳаилго, Анцәагьы дахылаԥшуа, ҳазегьы иаҳҳәо еиқәыршәаны иҟалар Анцәа иҟаиҵааит. Иаҳҭаху зегьы ауп, ҳалахәуп зехьынџьара, неиуеит, изыхәҭоу ҳлаԥшны, ҳазхәыцны, абас ала алхрақәа ҳарҭоит. Алхрақәа ртема иацҵо ҳазҵаарақәа рҭак аԥшааразы ҳидҵаалеит Аԥсны иҟоу Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика ахаҭарнакра аиҳабы, иара убасгьы ареспублика ахьӡала алхрақәа рҟны жәларбжьаратәи наԥшҩыс иҟаз Гари Кәпалба. Ну, в Центральную избирательную комиссию Абхазии поступило письмо, в котором указывали этот список, и в том числе меня включили в состав международных наблюдателей от Приднестровской Молдавской Республики. Я был один. В тот день заблаговременно встретился с руководителями Центральной избирательной комиссии, имел возможность посмотреть, какую работу предварительно они делали. Нам были созданы все необходимые условия для того, чтобы мы могли в этот день активно поработать. Я имел возможность общаться практически на всех участках с наблюдателями от кандидатов в депутаты. И все они в один голос говорили, что на тот период времени, когда я находился там, что ни одного замечания у них нет к участковой комиссии по проведению выборов. При подсчёте голосов я присутствовал на одном из избирательных участков, обратно-таки строгом соответствующий с действующим законодательством, а абхазское законодательство, оно стыкуется и с международным избирательным правом, ни одного замечания не было. Хочется сказать, что вот новый состав Центральной избирательной комиссии за тот период времени, незначительный период, это всего-навсего 3 месяца, они проделали огромную работу. Конечно, есть определённые мелкие замечания, вот, скажем, если подходить профессионально к каким-то вопросам, но эти замечания, они легко решаемые, и эти замечания мы обговаривали на месте. Вот я лично подготовил заключение, и это заключение передал в Центральную избирательную комиссию. Это моя точка зрения. Ещё раз хочу сказать, что это оно абсолютно, там в этом заключении нет ни одного слова о каких-то нарушениях. Там есть предложения. Алхратә система арҿыцразы азакәан аԥсахрақәа алагалатәума? Иалагалатәызар, иарбанқәоу урҭ? Ҳзыцәажәоз уи азы игәаанагара иҳәеит. Конечно, в существующий закон нужно вносить много изменений. Почему? Потому что возникает ряд вопросов. Вот практика выборов прошлых лет показывает, что практически закон не менялся уже более 5 лет. Там отдельные статьи добавлялись в зависимости от времени какими-то поправками. И это не меняет закон. В первую очередь, это необходимо менять статьи, касающиеся списков избирателей. Это очень важно. Я почему так говорю? В списках избирателей на сегодняшний день, образно будем говорить, числится за 100 тысяч человек. Реально на территории Абхазии вот такое количество избирателей не проживает. В списки внесены все те, кто является гражданами Республики Абхазия. Есть понятие активное право голосования и пассивное право. Вот в данном случае активными избирателями считаются все те, которым исполнилось 18 лет. И по закону они, если он является дееспособным, значит, он имеет право голосовать. Но вот по практике прошлых лет, по анализу прошлых лет показывает, что в списки попали те люди, которые проживают, скажем, наши соотечественники, граждане Республики Абхазия, проживающие в других государствах, ну, в первую очередь в Российской Федерации. Если много или мало, я считаю, что это количество не маленькое. Вот если посмотреть сегодня процент, 50,2% принявших участие, а реально получается более 60%. Ну, более точные данные, это, конечно, когда списки будут уточнены. Второе, в списки должны вноситься регулярно все те лица, которым исполнилось 18 лет. Каким образом? Это ежемесячно органы власти должны предоставлять сведения и так далее. Сейчас я не буду весь механизм рассказывать, но надо в первую очередь менять это положение о списках. Это в первую очередь. Второе, надо посмотреть вопрос о составах избирательных комиссий. Почему? Потому что вот рекомендуется там избрать, образно говорю, от 5 там до 15 человек. Могут ли пять человек, членов участковой комиссии, провести выборы? Не могут. Потому что вот по одному из округов, нам рассказывал председатель Центральной избирательной комиссии, не смогли своевременно вроде бы организовать выездное голосование. Чем это вызвано? Во-первых, когда в составе комиссии образно пять или семь человек, а за каждым столом должны находиться они все вместе, это сложно. Поэтому надо вот над этим вопросом подумать. Ну, можно приводить сегодня много доводов за и против. Хочу сказать, вот прошлый председатель избирательной комиссии, Центральной избирательной комиссии Гокия, я видел по абхазскому телевидению, когда сказал о том, что существующий закон уже надо совершенствовать. Я с ними согласен. И я имел предварительную беседу, вот, как гражданин Абхазии теперь, с нынешним председателем Центральной избирательной комиссии Маршаном, и он говорил о том, что да, они будут этим заниматься. Если сравнить, скажем, вот то государство, которое я сегодня представляю, там есть избирательный кодекс. Вот в этом кодексе всё прописано. Прописано, как проводить выборы и в Верховный Совет, там у них, или здесь в данном случае в парламент, и как избирать президента, как отзывать депутата в случае нарушения им Конституции. Вот в период действия нынешнего состава Народного собрания возникало как-то, ну, в обществе, в крайнем случае, возникали вопросы о том, что вот имело смысл отозвать кого-то там из депутатов. А каким образом? Это ничего не прописано. Если не будет в новом законе прописано, каким образом можно отзывать депутата, невозможно эту процедуру осуществить. Поэтому, если мы сегодня ведём речь о выборах в Народное собрание, в парламент, значит, надо вот этот закон усовершенствовать. Апарламент ахь адепутатцәа ралхра абиуллетень аҿы иҟаӡам ацәаҳәа «Зегьы рҿагылара». Убри аан алхыҩ акандидатцәа зегьы рҟны аҵәаӷәаҷ анықәиргылалак ибжьыхуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Уи абжьыҭара алҵшәақәа ирныԥшуеит хымԥада. Раньше в практике выборной наряду с кандидатами там в списке было прописано «против всех». И сейчас этого нет. Я, например, тоже считаю, что такую графу вводить не имеет смысла, хотя многие говорят: «Давайте обратно вернёмся к этому». Объясню почему. Это фактически, если мы ставим «против всех», мы дополнительно включаем туда как бы ещё одного кандидата. Если я, как гражданин, не согласен голосовать за одного или за второго, в этом случае можно поставить, если два человека, поставить две галочки, и это в данном случае голос учитываться, общее количество будет учитываться, но при подсчёте голосов за или против это не учитывается. Поэтому, конечно, испорченные бюллетени будут всегда. Хәажәкырамза 26 рзы иазгәаҭоуп аҩбатәи атур апарламент ахь алхрақәа. Иарбан азԥхьагәаҭарақәа анаԥшцәа иҟарҵо уи азы? Конечно, забегая вперёд, это сложно делать прогнозы, но практика первого тура проведения выборов показывает, что органы, те, которые занимаются, это участковые и окружные комиссии, готовы к проведению. Это в первую очередь. Главное, чтобы население приняло участие. Но когда повторное голосование, там уже просто кто набрал, там нет понятия вот 50% и так далее. Там, кто набрал большинство голосов, станет при повторном голосовании, это не играет роли. Жәлар реизарахь алхрақәа рахь рыҽԥыршәеит еиуеиԥшым аполитикатә партиақәа рхаҭарнакцәеи аԥшьгаратә гәыԥқәа рҟынтәи акандидатцәеи. Жәларбжьаратәи анаԥшцәа разгәаҭарақәа рыла зегь мҩаԥысит иҭынчны. Аха макьана ҳаԥхьа ишьҭоуп аҩбатәи атури Гәдоуҭатәи алхырҭатә ҭыԥ хада 18 аҟны аиҭалхрақәеи. Аҵыхәтәантәи алхрақәа иҳарҭо алҵшәа ҿыцқәа ртәы аҳәара макьана изаауп. Арҭ амшқәа рзы ақалақьтә школқәа рҵаҩцәа рыбжьара имҩаԥысуеит амаҭәартә олимпиада. Апандемиа иахҟьаны ҳтәылаҿы иалагалаз аԥкрақәа ирымаданы хышықәса ҵуан иара мҩаԥырымгеижьҭеи. Ҩаԥхьа асанитартә нормақәа ирықәныҟәаны ашкол хәыҷқәа ирзаԥҵан алшара рдыррақәа раарԥшразы. 800-ҩык инарзынаԥшуа ақалақьтә школқәа рҵаҩцәа рхы аладырхәит ари аолимпиада, аԥшьбатәи акласс аҵаҩцәа инадыркны 11-тәи аҟынӡа. Дара рдыррақәа аадырԥшуан амаҭәарқәа зегьы рзы. Актәи амш азы аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥган аԥсуа бызшәеи аурыс бызшәеи аҭоурыхи рмаҭәарқәа рыла олимпиада. Ахатәы бызшәа акәзар, 40-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа рдыррақәа аадырԥшуан. Ахәыҷқәа ирымазароуп шықәсык иалагӡаны ирҵаз рдыррақәа раарԥшразы алшара. Апрограмма акәзар, ишьақәгылоуп изхысхьоу аҩымҭақәа рыла, лҳәеит Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа аҟәша аспециалист хада Анеза Ҭарԥҳа. Шаҟа иазҿлымҳау аԥсуа бызшәа, шаҟа ашәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа рдыруа, шаҟа аҩышьа иаманшәало, иахьа абарҭ зегьы ҳнарбоит, иахьатәи аицлабра иманшәаланы имҩаԥысуеит иҭынчны, ахәыҷқәа лахҿыхуп, аԥсуа бызшәа иазҟазоу, аԥсуа бызшәа здыруа иаразнак дубоит. Сара аԥсуа бызшәа бзиа избоит. Олимпиада сара схала исҭахын олимпиада аҽалархәра. Аԥсуа бызшәа ибзианы еилыскаауеит. Араҟа адҵақәа зегьы ҟасҵеит. Аҟәатәи аҩбатәи ашкол аҿы акәзар, имҩаԥысуан афизикеи аматематикеи ахатәы бызшәеи рзы олимпиада. Физика амаҭәар азы здыррақәа аазырԥшуаз 15-ҩык аҵаҩцәа ыҟан. Дара ирҳәоит азҵаарақәа зегьы шырдыруа, ирзеилымкаауа ыҟазар, арҵаҩцәа шрыцхраауа. Ҳәарада, иҳацхраауеит арҵаҩцәа, азҵаарақәа ҳамазар, азҵаарақәа раҳҭоит, дара аҭак ҟарҵоит. Убас ҳаҿуп аус аура. Сынтәа имҩаԥысуа аматематика салахәын, даҽа иҟан аԥсуа бызшәа сахьалахәыз. Арҭ аолимпиадақәа даара ицхраагӡоит. Џьаркы уадаҩрақәоуп, амала еилукаартә иҟоуп. Азҵаарақәак ҟалар ҳразҵаауеит, уи иахьаҭаху ҳнаргоит, ҳхала еилаҳкаарц. Ԥыҭрак ҟасҵахьеит, егьырҭ аилкаара саҿуп. Арҵаҩцәа ракәзар, ирҳәон ахәыҷқәа зегьы рус ҭакԥхықәрала ишазнеиуа, рдыррақәагьы цәгьамкәа аарԥшра ишаҿу. Ахәыҷқәа ргәы иахәаны, аинтерес аашьҭыхны, раԥхьа ишьҭоу рдҵақәа ирыхәаԥшны, иазгәаҭаны, имццакыкәа аҳасабра иаҿуп. Ари ахәыҷқәа иаҳа еиҿнакааны аҵара аганахьала еиднакыло, рыхшыҩ аазырԥшуа усуп. Аҵара аус аҿы аџьабаа адбалара, аусура, ахшыҩзцара убри аԥхьа инаргыланы ҳара уалс иҳаду арҵаҩцәа рҟынтәи. Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аспециалист хада Марина Арышԥҳа илҳәоит аҵыхәтәантәи хышықәса амаҭәартә олимпиадақәа рымҩаԥгара алшара шрымамыз. Ахәыҷқәа маҷк иацәыхҟьеит, аха зегь акоуп, ирыду аҭакԥхықәра еилыркаауеит. Аурыс секторгьы, аԥсуа секторгьы, аерман секторгьы зегь алахәуп. Имҩаԥысуеит олимпиада аԥшьбатәи аклассқәа рзы, хазы имҩаԥысуеит ахатәы бызшәеи аматематикеи азыҳәан. Егьи олимпиада иалахәуп ажәбатәи, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа. Иаша азыҳәан, апандемиа ҳәа ззаҳҳәо уи ҳԥырхагахеит маҷк, ҳхәыҷқәагьы нас иашьцыланы иҟан уаанӡа, аха уажә ҿыцбарах ибаны, иаҳагьы бзиа ибаны рхы аадырԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Еиуеиԥшым ашколқәа рҟынтәи ахәыҷқәа еизаҳгоит, ирацәаҩны џьарак еиқәымшәарц азыҳәан, абри иҟоу аҿкы ачымазара рацәа аҿиара ҳармаҷырц азыҳәан, абас еиԥыхны ашколқәа рҿы имҩаԥаҳгоит. Амаҭәарқәа зегьы ирызку ақалақьтә олимпиада макьана ихыркәшаӡам, уи иацҵахоит иааиуа аԥсшьарамшқәа рзы. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Аԥсны ҳаамҭазтәи аҭоурых аҿы зегь раасҭа илахьеиқәҵагоу рыцхәуп хәажәкырамза 15-16. 1993 шықәса хәажәкыра 15 ауха Гәымсҭатәи афронт ала Аԥсны атәылахьчара архәҭақәа ажәылара иалагоит, Аҟәа ампыҵахалаҩцәа рҟынтә ахы ақәиҭтәразы. Аха иҿагылоз амчқәа реиҟарамзаара иахҟьаны ажәылара маншәаламхеит. Ӷәӷәалатәи аиҿахысрақәа рышьҭахь март 17-18 рзы ҳархәҭақәа хьаҵыр акәхеит. Ари ажәылараан иҭахеит 222-ҩык аԥсадгьыл аҵеицәа, шәҩыла ахәрақәа роуит, 23-ҩык аибашьцәа хабарда ибжьаӡит. 80-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы Аԥсны аҭагылазаашьа уашәшәыран, аԥсуааи ақырҭцәеи рыбжьара аиҿыхарақәа цон, уи аибашьра шарҿиоз убаратәы иҟан. Адгәыр Шамба усҟангьы еиликаауан ҳаԥсадгьыл азы ақәԥара шаҭаххоз. Аидысларақәа ианрылага ихыҵуан 27 шықәса. Иԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла, иҩызцәа днарывагылеит хьаҵрак ҟамҵакәан. Ещё с 89-го года вот эти все моменты остались, что так это не останется, что всё равно будем добиваться своей свободы, независимости. Будет война, это неизбежно. 30 шықәса раԥхьа арҭ амшқәа рзы Гәымсҭатәи афронт аибашьцәа Аҟәа ахақәиҭтәразы мҽхакы ҭбаалатәи ажәылара мҩаԥыргеит. Аԥсуаа рхәҭақәа аҵх рҽалакны ирылшеит Гәымсҭа аӡы ирны аҳҭнықалақь иазааигәаӡаны астратегиатә ҵакы змаз ахәы ҳаракырақәа раанкылара. Ижәылоз рҿаԥхьа дҵаны иқәгылан ақалақь ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтә ахақәиҭтәра. Уи анагӡара зынӡагьы имариаӡамызт. Хәажәкыратәи ажәылараҿы иҭахеит 222-ҩык аԥсадгьыл аҵеицәа, 100-ҩыла ахәрақәа руит, 23-ҩык аибашьцәа хабарда ибжьаӡит, имаҷым ҳаӷацәа итҟәаны иргазгьы. Акыр аԥсҭбара зцыз ажәылараҿы хабарда дыбжьаӡуеит Адгәыр Шамбагьы. Данцоз аламҭалазы цәалашәарак шимаз убаратәы иҟан, иҳәоит иашьеиҵбы Ҭемыр, аха иара ихазы зегьы иӡбахьан азы, умцан ҳәа аҳәара лзыгәаӷьуамызт ран. Приехали, он матери там тоже сказал: «Собери там кое-что, там мы поедем на пересменку». Дома посидел там, ждал друзей своих. Это было где-то 12-го числа, если я не ошибаюсь. И, уходя, он, ну, можно сказать, попрощался, как бы даже так, что там и в словах матери где-то, вот мать тоже говорила, давала тоже интервью, она говорила, когда он уходил, она как бы, ну, прослезилась, и он ей говорит: «Сейчас пока не плачь, — говорит, — у тебя ещё будет время оплакивать». Как будто чувствовал, что это было его последнее, наверное, наступление. После войны я уже, ну, сколько мне, 15, 16 где-то уже, 93-й год, нам кто-то сообщил, родителям кто-то сообщил: «Поищите по больницам, может, что-нибудь вы узнаете там, в больнице или в морге, там какие-то записи всё равно велись». Мы приехали, вот, объездили здесь и морги, и больницу, республиканской были. Приехали потом Бараташвили, вот нам сказали, Бараташвили тоже были пленные. Вот там в журнале он был записан, Шамба Адгур Султанович, ранение кисти руки попал, и время тоже было записано, сейчас вот не помню, не припоминаю. Это было уже 16-го, что он попал уже в эту больницу, его привезли. То есть, получается, его грузины привезли, да? Грузины, да. А сколько он был жив после этого, неизвестно? А это уже нет, это уже неизвестно. Иҳәатәу иахьҳәатәу здыруаз, иҟәышыз, ианаҭахызгьы зажәа џьбараз, абас ихцәажәоит дыздыруаз зегьы. Иашьеиҵбы Ҭемыри иареи 12 шықәса рыбжьан, аха уи рԥырхагамызт аилибакааразы. Ҭемыр изы иара дҿырԥшыган, диеиԥшзар иҭахын. Аԥсҭазаара ирнамҭеит акәымзар, рызхара аибабаразы алшара. Вообще к семье был очень тёплый, мягкий человек, шутить любил там, строгости в нём я не видел, но тем не менее, как на улице, вот как бы где с друзьями он стоял, где со стороны наблюдал, он был серьёзным. Вот что черта его мне всегда как бы примером для меня, и она, может быть, и осталась даже. Адгәыр иан гәыӷрала дааиуан, илҭахымызт ахаҵара лԥа дҭахеит ҳәа, ус лыԥсҭазаарагьы далҵит иԥсыбаҩ рыԥшаанӡа. Шықәсқәак раԥхьа иара дахьынхоз Замостианка амҩадуқәа руак ихьӡ ахырҵеит. На раскопках были тогда, присутствовали родители. Меня тогда, не знаю, ну, пожалели или что, не знаю, не взяли родители. Они были на раскопках, но, видать, не опознали там, вот в республиканской, что в больнице была раскопка, они там его не опознали. Ну, после, вот когда эксгумация была, у нас взяли анализы ДНК, вот, и нам уже сообщили, что 99,9% ваш сын находится здесь. Мы его опознали как бы. Ну, это уже матери, к сожалению, матери и отца не было в живых уже. Они не дожили до этого дня. Мать до последнего как бы хотела верить, чтобы, ну, естественно, это любая мать и любой отец хочет надеяться на то, что где-то всё-таки, пусть даже и в плену, пусть даже или где-то там, не знаю, посадят или что, в тюрьме там, в Грузии или где-то, потому что были такие слухи, что и в тюрьме там они где-то сидят, наши пленные, не знаю. Ну, надеялась до последнего. Данԥсы ашьҭахь ианашьан Леон иорден, иашьа Ҭемыр хҩык ахшара драбуп, иара изы гәадуроуп ас еиԥш иҟаз аиашьа дахьимаз. Ихәыҷқәагьы ирзеиҭеиҳәеит Адгәыр Шамба иеиԥш иҟаз арԥарцәа гәымшәақәа ирыбзоураны иахьа ишҳамоу ахақәиҭреи ахьыԥшымреи. Старший сын уже студент, дочка в школе, младший сын пока в садике. Вы часто рассказываете своим детям о брате? Может быть, они спрашивают, знают? Знают, знают и то, что дома тоже рассказываем, там и фотографии там показываем. 30 шықәса рнаҩс хәажәкыратәи ажәылара ахҳәаа азыҟаҵара иаҳа имариазар ҟалап, аха ҳаԥсадгьыл аҟазаареи аҟамзаареи аамҭа ианҭагылаз аибашьцәагьы, акомандаҟаҵаҩцәагьы еилыркаауан еиҿагылоз амчқәа реиҟарамзаара иахҟьаны аӷа иҿагылара шымариамхоз ари ажәылараҿы, аха уи даҽа шьаҿак акәын аиааира аагаразы. Даара ҟәыӷарыла рхы мҩаԥыргеит убысҟан аԥсуа жәлар абри иҟаз, аха зегь дароуп, иџьоушьап, аӡәгьы игәы канамыжьӡеит. Даже убра далахәын Тҟәарчалтәи, нас есааигәа далҵит, анцәа имчала, Ҳаџьым Зураб ҳәа, нас уи дхәын, Москва дцеит, егьит, абри дааит, Заур Озоро инапы егьи гипс иҭаз иҟан, аха данааи сизыӡырҩуан абри, ҳара, иҳәеит, иҳамоуп амч иаҳгартә, иҳәеит, ауаа ргәы камҳаӡеит, иаҳгоит, иҳәеит, иҟаҳҵаша ҳәа ауаа абри зегьы ргәы канамыжьӡеит, избанзар аибашьра иара шыҟоу шәасҳәап, иаразнак налҵшәа ҟалаӡом, аибашьраҟынгьы аԥышәара аҭахуп. Ҳара уиаҟара аԥышәарас иҳамааз, нас хәыҷы-хәыҷла иаҳҵеит аибашьрагьы, аԥышәара днарҵеит. Убри 17-тәи март ыҟамызҭгьы, ҳҳәап, абри Аҟәа ахақәиҭра убыс августынӡа, сентиабр ҳаԥшызгьы, уаанӡа ҳамжәылаӡакәа, ҳҳәап, ус иаҳзеиҿымкаар ҟаларын. Абри аԥышәара, абри агхақәа ҳхы иархәаны егьины, адагьырахь ҳазнеи, еиҳа алҵшәа шыҟалаз жәбоит. Ус вообще иара иарбоуп, нас устав ала, абри аибашьра устав, нас ҳахьахысуаз, ажәылара ицо бжьынтәы деиҵамзароуп хыԥхьаӡарала. Ара дара 15-нтәи еиҳан, ҳара ҳаиҵан, аха зегь дароуп, жәылара ицаз алҵшәа шыҟалаз жәбоит. Европатәи атәылақәеи Қарҭи еицымҩаԥыргоз аполитика ҳажәлар рықәгара акәын изыдҳәалаз. Аибашьра анеилгагьы агәҽанызаара аарԥшлатәын, амацәаз иҭакыз ҳтәыла ауадаҩра дуқәа азыԥшын. Адунеи зегь шаҿагылозгьы, ахақәиҭра аагара ҳалшеит. Ижәдыруеит, нас, адунеи зегьы иҟаз ҳа иаҳҿагылеит. Ҳзықәгәыӷуаз ҳәа уаҩ дыҟаӡамызт. Ҳа ус ҳақәгәыӷуан, абри адемократиа ыҟоуп, атәым ҳәынҭқаррақәа, абри Европа, абарҭ ҳгәаҟра раҳар, ҳагәҭыха раҳар, абарҭ шҳадымгыло, шԥаҳхамызгыло ҳәа ҳгәы иаанагон, аха ҳара иҟаҳамҵаз, жәдыруеит, нас, ҳа иҳадгылаз Урыстәыла инхоз амилаҭқәа, зегь раԥхьаӡа ҳашьцәа, Ҭырқәтәылантәи иааз, Нхыҵ Кавказ иҟоу Ҟабарда, чеченеццәа, абарҭ зегь меизазҭгьы, даара ихьанҭахон ҳҭагылазаашьа. Атәым ҳәынҭқаррақәа Европа, жәдыруеит, усҟан Гельмут Коль дыҟан Германиа, Ельцин дыҟан ара, шьыԥка сымамзар, Клинтон иакәын ҳәа соуп иҟаз убысҟан. Ахҩык еизо хымш ирҭеит Шеварднаӡе, хымшала, нас, хы иақәиҭутәуп ҳәа. Фактически ҳарҭиит, дара рзыҳәан ҳамилаҭ ҳасаблашәа ҳаҟаӡамызт. Аха иахьагьы Аԥсны Қырҭтәыла иахәҭакны ирыԥхьаӡоит мраҭашәарахьтәи атәылақәа, адемократиатә принципқәа хадаратәны изыԥхьаӡо, дара ишырҳәо еиԥш, иагьрықәныҟәо Европатәи атәылақәеи Америкеи ҳара ҳганахьала рполитика ҩстандарткзамои нас? Америка, Европа ирҳәаз акәын иҟарҵоз Урыстәылатәи аиҳабыра. Шәгәаламшәаӡо, ҳәаа дыркит, 16 шықәса еиҳази, 70 шықәса еиҳази ахацәа рышьҭӡомызт. Фактически ҳҭакны ҳрыман. Аԥсны ҟарҵеит, ишԥашәасҳәари, абри зона общего режима ҳәа иҟами абахҭақәа, абри ҳаҩызахеит. Ӡәыр даҳхаҵгылама? Ӡәыр абарҭ ауаа шԥауҳәан, вообще ӡәыр диҳәама? Нас, жәдыруеит, 2000 шықәса рзоума Путин иахьа президентс иҟоу Урыстәыла премиерс даныҟала, абри ааиртит. Аха ҳәаа анаадырт, атәыла бгеит, арҭ ишԥаашәырти ҳәаны, абри адемократиа ныҟәызго, адемократиа ҳәа ҳзықәгәыӷуа аҳәынҭқаррақәа Урыстәыла ирыӡбаз иақәыӡбо иалагеит. Абри са сзыҳәа џьашьатәын. Азыҳәа абри адемократиа ахаҿсахьа, адемократиа зыхьӡыз ахаҿсахьа ҿыцны иаатит. Қырҭтәыла анапхгара ракәзар, аҭынчразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра иахыццакуам. Аекспертцәа ргәаанагарала, дара ари аус аҿы аӡбамҭа рыдыркылом рхала. Дара рхала акагьы рзыӡбаӡом. Убри изы аҭагылазаашьа аҟны иҟоуп. Ну, иаҳҳәап, дара ҭынхас ирымоу ирмазҵаакәа убырҭ ирҳәоуп иҟарҵо, дара рхатә гәаанагарала акагьы рзыҟаҵаӡом иахьа. Убри азыҳәаны абри ҳара ҳаззыԥшу, ҳҳәап, аиқәышаҳаҭра, аҭынчра аҟалара, абри адунеи иҟоу ахҭысқәа зегьы дара еимадоуп. Абри ахҭысқәа зегь ҭышәынтәаламкәа, иаалкаан уажәы ақырҭцәа убыс иҟәыӷахеит, ҳаинышәаны, ҳаимабзиахан ҳҟалоит ҳәа рхы ҳжьеит. Аибашьраан, аибашьра анцоз, исзаарҭиит хә-паспортк украинеццәа еибашьуаз аԥсацәа иаҳҿагылан. Абри џьара иртамышьома, џьара иршьит, апаспортқәа саарҭиит. Са убысҟан иџьасшьон абри украинеццәа цәгьас ирзыҟаҳҵахьеи, иааны, даргьы ахақәиҭра ҳашьҭоуп рҳәон, иаҳҿагыланы, еиҳа имаҷыз амилаҭ ҳаҳҿагыланы, ақырҭцәа ирывагыланы изҳаибашьуаз, абри зҵаара дуун, аха дара уразҵаар, ус рҳәон, ҳара аурысцәа ракәын ҳзабашьуаз ҳәа. Ус рҳәон. Убысҟангьы Украина иалагахьан, арҭ ахҭысқәа зегьы еимадоуп. Украина иҟоу иахьа, Аԥсны иҟаз убысҟани, зегьынтәарак уи режиссиорс иамоу аӡә иоуп, зегьынтәарак еиҿызкаауа. Иахьа уазхәыцуазар, адунеи аҽеиҩнашеит. Иахьа ҩ-цивилизациак еидыслеит, англосакстәи цивилизациеи аславиан цивилизациеи. Иахьа аславиан цивилизациа еиқәхо, еиқәымхо, абри азҵаара ду гылоуп, жәдыруазар. Адунеигьы аҽеиҩшнашо шәымбаӡо, нас Урыстәыла зегьы иаҿагылоз џьыршьон, аха иаҿагылоу Европа абри англосаксцәа ирыҵанакуа абарҭ аҳәынҭқаррақәа роуп, егьи Мексика аҵәыҟьа уа Америка иазааигәами, Мексика аҿамгылаӡеит, асанкциа адымгылаӡеит Урыстәыла, Ҭырқәтәыла адымгылаӡеит, Китай адымгылаӡеит, Индиа адымгылаӡеит, уазхәыцуазар, адунеи аҽеиҩнашеит, значит, амрагылареи амраҭашәареи. Иахьа иҟоу ахҭысқәа убырҭ рылҵшәа, ҳанасыԥ уаҵәтәи ҳԥеиԥш уброуп иахьырыӡбо. Иахьа адунеи аҿы имҩаԥысуа агеополитикатә еибарххарақәа ҳҳәынҭқаррагьы анырра арҭоит хымԥада, ари аҭагылазаашьаҿы азин ҳамам агәҽанызаара арӡра. Сима Аргәынԥҳа, Михаил Братухин, Алықьса Баструков, адырраҭара «Амчыбжь» азы. Акультуратә жәабжьқәа. Амчыбжь ахыркәшамҭаз Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр асценаҿы идырбан Аԥсны аҭоурых аҿы зегь реиҳа иналукааша ахадацәа ируаӡәкыз Нестор Лакоба иԥшәмаԥҳәыс, афырԥҳәызба Сариа Лакоба илызку аспектакль «Сариа». Иара цонаҵы азал аҟны ҭынчран. Аԥсны иҟамзар ҟалап 30-тәи ашықәсқәа зхьымсыз ҭаацәарак. Ари ҳҭоурых аамҭа еиқәаҵәақәа рахь ухьазырԥшуа аспектакль иахәаԥшуаз зегьы ргәаҵанӡа инеит. Игылаз абраҟа, сахьгылаз шьаҽны. Ҩышықәса дуӡӡа лыҵшәада сыԥшны, избанзар, исоургьы ибзиоу аԥсра, хгашьа ҳәа сымам, урҭ лаҳәоушәа иаауаз, ашәқәа-қәцагақәа сҿаԥхьа иакуаз, аԥҳәыс бырг шәарахҵас дырхәызшәа дҵәаауан. Сылаԥшгьы зымҵысуа иалхын абҩа, илеиуаз убрантәи ақәа ахьыкәкәа. Абахҭа раҳәыҳәгьы ԥыруаз хыраны, аӷбақәа неиуаз ашьшьыҳәа иӡсаны. Мы гости здесь, из Подмосковья, и пришли в театр. Великолепный театр, великолепная труппа и спектакль замечательный. Лакоба это деятель знакомый, всё революция. А вот всё вот такую подлинную историю вот только сегодня узнали. И тут в театре, ну, не знаю, прям я с первого слова поняла, что это про Лакобу всё. Изумительно поставлен спектакль, я считаю, образно так, и было Приятно, что там мы слышали и «Реквием», и «Из архипелага ГУЛАГа». Дошло до сердца прям. И мне нравится, что у нас есть публика, которая может смотреть вот такие серьёзные вещи, доходит прям до глубины сердца. Сарию, вот Адиле просто изумительно, я считаю. Ну, я не могу сказать, что я театрал, но меня это тронуло очень. Уахатәи ҳазхәаԥшыз аспектакль даара гәахәарыла иҳадаҳкылеит, аиаша азыҳәан, ари аԥсуа жәлар ртрагедиа иадҳәалоу, ароль назыгӡоз угәаҿынӡа инаганы убриаҟара ҳазегьы, ахәаԥшцәа иахәаԥшыз зегьы даара иаҳгәаԥхеит, аиаша азыҳәан. Иҭабуп даара ҳәа сҳәар сҭахуп, ааигәаны аԥсуа театр аҩныҵҟа абри аҩыза аспектакль ааигәа сахәамԥшыцызт, иҭабуп зегьы. Я под большим впечатлением, и очень приятно, что вот сегодня эта постановка, мне кажется, очень сильно повлияла на всех. И мы вернулись в этот исторический период, страшный для Абхазии. Вы знаете, мы тоже, моя семья тоже пережила всё это. И семья Сарии нам была близка, поэтому очень многое, как бы, у меня вот это всё всплыло в памяти, и воспоминания моих старших. Страшно, и в то же время, знаете как, если мы будем забывать нашу историю, забудем нашу историю, то это будет ещё страшнее. Ещё хочу сказать, что Сария, она похожа, очень похожа. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ажәабжьқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.